To pini nelitum tongsekot pen media korte atum aphan chohang pen pini bangso press meet ingni thu voiphit, ingni thu nangkok alamthe abangke patuve arni kangsam Rajen Timung abang solar project aputhak alangtum keklem kedam amo, non pini an solar chunji chunche pu laso alam kethan alogote lapu neli binut nelitum Longkathar arong agaonbura lo, lapen ke alang abangke ranger retired lo non. Lasi pen ke nelitum amethang aphan chethan nangkokpo, aphrangsi chethan the aphrang kadokave Karbi Anglong kedo-an a-Karbi atum aphan neli ahin pen kardom choningri chepajir-iklo. Labangke nelitum nanglitum nang-arju-ik pametha laso border longle alam kethan nangji pu abangke alangli kethan dam abangke solar alam. Ta solar pen related ti non nelitum aphan nangkarbok ponthap, bang alam bang than chek alam pen, bang than chek alam masi halasi nangkepaklangpi. Nelitum sarura lo, lapen nelitum bang arnam nangpitangdet. Neli po akai ta CD block a-BDO Kathar Gramsok pu kechini abang ave, kechengsi ke Gramsok seta aphi promotion dambom dambomsi last ke retired alang kekuri long abangke lake CD block a-BDO. Lasi nelitum longle phelang chojorje pin penta alongle ta neli po kerai tekang alongle ta thetan, lapen nelitum longle ikun-e. Lapen pini arni anta neliphan papotnam atum dopik, pi apotlo do. Kechoklem atum belek, nangkoi nelitum aphan belek. Vang-iknoi, don atum rap atum neli kadokave Karbi Anglong along kedo organization kedo-an lapen ke Karbi Anglong non sulibom asorkar atum aphanta akehai Tuliram Ronghang, Doctor Tuliram Ronghang akehai sar alangli kejapon asorkar atum tame inquiry nangkurinoi nelitum banghini aphan. Konatlo nelitum longle kejor phelang kejor. Alangli tuvi halaso alam thanbom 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 ahut last ke nelitum aphansi kopi tong nanglang selet neli Rajen Timung pu abang nelitum aphansi akoi nangpipon tang. Alangli pupon abangke nelitum banghini aphan nangkarbokpon ke haladak lasonlo. Hala Khorsing Ingti lake Muhuri Ingti latum banghini abangke nelitum apo atum korte bangkethom. La Muhuri Ingti abangke aklengsi neli pisar Kulikang pu asopo lo, lapen adun Khorsing Ingti pu abangke lake halalo. Pisar, ne pisar Langtuk lo, lapen akebisi ke neli pulo. Jo, latum korte bangkethom asomar. Setame halaso neli po sorkari akam keklem, government akam keklem, bo transferable post bina ehin kedam, ehin kedam amat longle phelang palang abangke la neli pisar aphansi hodai kangkok rong. Lasi laso ahut alongle non neli po retire ahut echet eplak ta alongle nangpipe. Lapen nelitum ta patinunde. Ajat ta patinunde. Pulma pusi pu nelitum patinundedetlo, nelitum aphan nangpipedetlo, nangpipedet penta alangtum abangke, alangtum chomathatho abangke, netum aphan nang bang nangpipe, naka aphansi jorthula alongle. Lake approve lo ke jo. Lake Khorsing Ingti jo, ko-an lakh ko lako? 14 lakh jo. Lapen to ko porhi pi prui prui thala. Porhi pi ji. To, porhi tha. Hala longle jorje pu atum abang lo latum ke. Kechekrong lo. Sale deed lo de lake. The sale deed made between the first party and second party respect of land measuring 29 bighas, which is situated at Longkathar village, Karbi Anglong, Assam. Dak number Block nong 2. The sale deed of the said land executed at Longkathar village dated 19 October 2021. The address of the both parties are furnished below. First party, Sri Harsing Ingti Kathar, son of late Langtuk Kathar, resident Longkathar village, Karbi Anglong, Assam, is the seller. Second party, Sri Akhu Rengma, son of late Sajukha Rengma, resident of Rengmagaon, Borlengri, Karbi Anglong, Assam, hereinafter called the purchaser of the other part. The term and condition are furnished below. First party. The first party have sold the aforesaid plot of the land of the second party, has paid all amount of rupees 14,50,000 rupees only. to the first party in the presence of the following witness. Now the first party have no claim title and objection over the said land of the first party has landed over all documents and paper to the second party. That the second party, the boundary of the said land is given below. Anke first witness ke, east ke Akhukat. East lo. East. West abang ke Harsing Ingti Kathar. Lake amethang ma lo. North, kechojor abang north lo. Abang ke Road lo. Fourth abang ke South, Robinson Kathar. Anke la witness abang ke asopo lo. Anthony Kathar. Lake Anthony Kathar lo, hala asopo lo. Kleng. Akleng. Anke lake Jerry Yanthan. Yanthan. Lalo. Lalo. Lasi, lason thakthak, jodon atum yo, van lap le lang ata yo. Karbi Anglong arat langoi. KSA atum ke Karbi, ilitum Karbi atum amoi abung lo. Futures of Karbi Anglong la, the light futures of Karbi Anglong pulo. Lasi lang-ik tha jo longle nelitum anabin ta ningjedun nai he rong asor along. Setame non a solar kevang ahut bang gutei anaga atum ke la longle kenam atum an chevan lap non, netum alongle ta kenamtang do, netum ta kenamtang do, netum ta kenamtang do pujo. Hisap un-e jo. Rong isi thurpak lo. Lasi kechojor tang alongle saide pu nelitum apaklang ke akhila lo. Lapen nanglitum nangji pulo tangte lasi kadokave Karbi Anglong akethe keding intellectual atum pen sorkar kesolai atum kecheng pen neli nang aphrang pen ta choningri pilo ta lam nang arjubang ave. Non ke ulta nelitum chojor dunde, cholang dunde, ke protect dun atum aphan nelitum ke la rong asor kechojor ta along pen ke nelitum ke kechonam dun thulang. Lasi nelitum aphansi longle kechojor pu nangkok. Nelitum ahem arit nanglang tha, pilo kedo. Seta longle kechojorji atum la non Anthony Kathar pu ke ahem along baharia building along kekim tangtelang. Lapen Bari Ingti pu non hala Longkathar Tiniali along baharia building. Latum asakuri ma kedo, abakuri ma kedo. Thengpi thengpa kechojor pini pena pen la thekthek a building kim thek ma approve lo lahai lo. Lahai achap achap lo latum kejor. Latum kechengsi ke alongle ta nelitum arong apirthe alongle kejor cheng abang ke neli pesar Langtuk Horsing apolo. Rong isi alongle sitame rong asor aphan majok barjuje pen inut arleng Harlongbi Kathar pu aphan halaso hile pen anvet hile ke dorkar pu ama hile pen cholardet alongle. Rong asor aning chihak lo. So pen aphi Long Ingti pu nelitum arong hala Long Ingti asopo Sar-et Ingti kejor cheng abang ke neli pesar Langtuk Horsing apolo. Rong isi alongle sitame rong asor aphan majok barjuje pen inut arleng Harlongbi Kathar pu aphan halaso hile pen anvet hile ke dorkar pu ama hile pen cholardet alongle. Rong asor aning chihak lo. So pen aphi Long Ingti pu nelitum arong hala Long Ingti asopo Sar-et Ingti pu. Hala ta bang atum ne kechojor ke pu. Chiri pharo kethom phli la ta non lapu Rengma Hada village pu ke laso amonit Teron, kopi a Teron meo? Moniram Teron. Moniram Teron aphan jorlo, ha, ko latum kopi pen ne koson ne, laso adim abang ke non apirthe pen mat non Rengma Hada village lo, hadak pokali damjirlo, a building kimphirlo hadak. Lasi la non solar project vangvedet pulo tangte, nangli Rajen Timung akehai, nangli le gaonbura chodun-ik noi hadak, nangli abang ke nelitum aphan kepachobei pu. Chobei ave nelitum ke dak jot mo ave katum lo nang, nangchelang-ik noi lo. Lahai ke. Jo, lake, laso arong ke non, don don neli kimji kali lake. Latum ke chiri ingkoi nampo, don ingkoi lo kekim pu. Anuttin a-party aphan le arjuta. Non haladak bhari bhari abagan lo kekim, a-rubber non tengcheng lo, lapen ke, laso a-Sar-et Ingti chojordet pen aphi, ako adunthu anke Horsing Ingti amu apok le lo, Samson Ingti. Hala abang ke kadokave arong asor lule rere aphan suri isivet pen ta jorpilo, pharo phovet pen ta bigha along jorpilo, jormat pa-ikde, lasi ako non nelitum neli-ik pen banghini, neli ta jo, bang arnam nangpitangdet, non government ahut ke le, aphrang Congress government ahut ke neli ta, alanglitum along chelangdun Biren Singh Engti alongsi, hadaksi chori chor lam bomsi, neli osomar chepathe chepadinglo, lapen abang ke neli, ha kethe kethe paporhilo. Nanglitum det le school kedo kali bo, neli hem osomar atum ta kedun a college do, a school do, halatum ta nelitum ahem edonvet ta neli pen osomar ta dak doctor do, engineer do, neli mo atum pen lapen ke doctorate do, advocate banghini thom do, lasi nangcholang ropri don atum, Nang Rajen Timung ta nang ta thekthe pu nang pupe. Seta nang kopisi evidence avepin, without any documents. Thang avepin nangli kepusi nelitum banghini amen nangchor pur hailo. Gutei a-Karbi Anglong aphan nangli pusi parju pet hailo. Ilitum chingki nang mati, vang-oi mati, vangra dak Hosa Misa nang study tha, nangli solar akam klem neli nangpupe. Ta nangli lata nelitum a-development, ladak kachingthur avarsai kethekpik adim ta nangtum lahai pirthe nangpinchong thap ma pachingthur. Dak non nelitum arong kopilo, keduk lapu non dungkek henru chojorbom, tong pok chepangreng noi pulo ma nelitum arong arat atum aphan, nelitum a-area arat aphan, Borjan arat aphan, kopi nangli nanglang plot, nangli pulo Karbi Anglong arleng pu kechipu. Arleng ke arleng saidelo, ta la lahai kechi disturbance nelitum nang disturb dun. Nanglitum kopilo lahai kematha. Ape nanglitum hala rong asor, thang lule rere atum pen chelang pen non lahai longle kejor aphelang kejor atum pen chelang pen si nangtum a-solution vangpo. Vang-oi mati nelitum dak. Nanglitum asonson pora likha ke nelitum ahem ta do. Lahai atum aphan chingki noi, chethan noi, arju noi, ahok alam longpo ke. Lasi neli kadokave la Karbi Anglong organization rok thong apanam chokhalo, KSA nanglitum akehai atum ta non ove kimi atum ta vang-ik noi. Arong nangphuri noi, not only Longkathar village, hala dak halapu Nahorjan pen nangcheng-ik long noi, Nahorjan. Nahorjan pen up to dak Gautam Bosti hadak pen kevang la ar-e phar arleng ahem pulote la Roland Killing non East Karbi Anglong a-president ihom inut dak totling henlo. Lapen ar-e plak ko-an hajar bigha ne labang ke already nelitum thedunde ako bang kejor patang-etlo. Hadak settlement office, lapen ha soprang matmat la kethe keding atum, bang cherap chitu amat, alongle bang ka, patta ta dore bang atum ke. Nelitum Karbi atum si kelongle chot, nelitum hang longle chojor-et pusi nangpu. Dak local atum kali, non ladak nanghuri sai, mane alongle kechi, mane phelang kechi, hala mane arleng alongle te NP det, hala mane hako pen do, bang aso atum alongle ta chijok, non dak nangtum la, kadokave atum lahai kechomatha atum ta, nangtum ta chematha nang. Labang ke, non nangtum huri kangsai sai po dak ke interstate boundary. Bang atum ta komjur je, bang atum ta akejor kali, dak atum si kejor, dak atum si kelang, lasi nangtum, nangthengkang phruphru, nangchebong kang phruphru, pu nangtum e kakruk po mo dak ke nelitum ke bang aham police holo ke manpo. Lasi kar kethe keding atum aphan anta neli choningri-iklo, pini laso a-press meet along pen, lapen ke nanglitum kadokave aphan ta nelitum welcome lo, vang-ik noi ladak ahokpet, bang nangkethan chot kali, amuk Chandra Kathar along lo chejordet po kali, ahakhi chevan, asabut chevan, non nelitum la Horsing Ingti pen Anthony Poh Soso alongle kechojor ason ju, bang 14 lakhs nangjor. Anke non nelitum asonson ke chinidunde, la non solar le vangve pu asonte lahai ta chinidunde pinlo, nelitum chematha abang ke hako ateng amang si alongle Karbi atum si lahai kechoklem chodam lang ma pulo. Kali non ke, la Longkathar along block 1, 2, 3, 4 alongle avepinlo. Non la rong pu rong thekthek thakthak ahem kim pachok pachak lam detlo. La Langroi parai pen anta pirthe kethe ne ke alongle si avelo don atum. Ahok alam lo, vang-ikdet non nangtum. Vang ladak nangchelang lo. Lasi non nangli Rajen Timung akehai ta, neliphan jongsi nangli la-an personal attack do pu, kopi apotlo nangli? Kopilo nangli ning sodam ke? Lapen la bang nangthan chek alang nangli, nangpaklang tha tonat lo nelitum neli pen alongle issue yo kedo. Nangli kopusi la bang nangthan pi alam le Karbi Anglong arat aphan aparju phrui. Lake ning chichi alam kali. Nangliphan le neli lason mane nangli chonghudet pu. Nangthan ma la amuk Rajen Timung ke chonghudet pule pula ningjedun phit pulote nangli thup plutple ma. Non nelitum ta lapu. Vang-ik noi nangpaklang tha nangli amat tame. Nangli helo main hakhi lo. Nangli si pangder abang, nangli si kethan abang. Bang Muhuri pen Horsing nangthan dok pulo, si than dok chot ke lake. Ahakhi ke kopilo kedo nangji dok. Lasi don atum, son ke chivi nangne, son chiklem nangne, lapen school college ke Karbi Anglong ke, varchek lo dei non ke, pongre pongre ta dolo. Lasi nangli nuve lake thekdet kali. School, college, doctor, engineer, gutei a-Karbi Anglong non ke hako ahut ason kali. Kethek kali dopiklo. Lasi lam nangji ta aphi aphrang chelang nangji pu lapu henlo. Lasi neli bang nangchoningri abang ke, non cheplang tanglo, cheplang tanglo. La Horsing pen Muhuri aphan abang ke neli, nelitum report chipelo, Borjan havar amei, la rong asar atum aphan chi-report lo, latum aphan bisar vek nangji, latum ahakhi potro ave, la hem hum kechibong alamthe rat aphan paklang pen nangtum achuri, nangtum hoite pen latum abang, nelitum aphan nangberji si bor-ilo Timung asang akehai, nangli labang chematha tha. Lasi neli lapen ke, non nangli pulo, solar along chekroi atum abang dalal lo, ante dak 23 village, Rong 23 agaonbura atum ansi CEM sir along damsi nelitum ke solar aphan welcome lo pu latum kechekroi atum kadokave arong asar ta dalal iklo mante. Lapen la kecherap atum an ke dalal pu, nelitum mokha dalal lo mante. A solar nelitum ta kevan ma, nelitum si kehang ma, nelitum si kebiji ma. Ta bang kethe keding atum lason solar na project nangbilote son ason son development facility longpo, lapen ilitum chingthur bai sai longpo, ladak thekthek atum chongdak chopele dun longpo, non hanthu me kechojor adim bang alongle bitang sitame non bang sunang sakor apaisa lo la solar le nangbibedet pote la-an an achap kethe lake kejorlo, rong isi isi lo, lapen nelitum arong det lo, tebok tere arong ta dam iknoi, arong arong damnoi, hem nangkimoi, KSA kehai atum, bong atum korte atum nangtum damnoi, longle khali theklok lote hem kim amoi, bang nanglitum aphan ke jorlongle pupo. Ahem kekim mate amalik vangjuipo, dak Ao pone, Lotha pone, Sema pone, Marwari pone, Bengali pone, Bihari pone, bang vang hampo dak. Ei, ne, moi itu mati to moi kinise to. Moi amuk Horsing Ingti para kinise, Samson Ingti para kinise pu. Bang nangchethanpo. Lasi lapu kali. Mohori Ingti, amu aphan 3 lakh lata kejor. Halata akagos daksi dolo. Seta porhi ladak ke press media along an pading edun ilo pulo. Lasi ladak longle kechojor approve nangji pulote nanglitum a ground zero along vangjuno dak. Alongle along damnoi. Nanglitum la Miya atum kitiki, non hipi ke, biri ke. Arleng alongle kalilo don atum lahai ke. Sob kejortang alongle angton penlo. Lapen nelitum banghini aphan dak kechojor, lake Chandra Kathar kechojorlo pu alu nangpaklanglo. Lapen nelitum kechojor a Naga komat, Ao ma, Lotha ma, ko-an a bigha ma, ko-an a lakh pensi kejor ma. Hala vannoi. Sob hini nangpunoi, nangcheknoi, nangpuji ta. Nelitum dak dokok pu ta, nelitum ta nangtum ason. Diphu town si kedo bihek pen. Dei, kejormo ke ta, nelipo nelipe arong, dak si nelipo nelipe kechilo. Lasi chini ingtung do pulote dak vangsi ladak a leader thek muchot muchot atum along nangtum arju pensi klem nangji apotlo ke. Non nangli solar akam klem unlo. Solar akam keklem nangli la, lapu laben pen a solar ko nangkapachilut chok nong avelo pute. Lata nang-arjulo, rat atum chinine lang, non pu ta long alang pu. Lasi ajat a scheme, ajat a project le van ta dak Karbi Anglong kevan longlelo. La nangtum si hi pen thek nangpo. Sainik School le bi ta, itum arleng pen pi ale lo. Kopine project le nangbi ta, kopilo itum ale, pu bom amat, muka angsi la non son hen le, hi mungkoi lapu. Osomar school padun, ha bang arit ara kechongdak ko parkum rit nangkom. Lo kacharli atum dopik, konatsi la ajok sorkar ta la suri suri armu aphan, nat pensi sakuri pithekpo. Lasi lahai a project thepo, la industry, factory nangbi pulote itum Kerala ta chongdat dam nanglo. Chibang chidam, ingbo bang ingbo dam nanglo. Daksi bang abang si bang ko nangchongdat nangchotelu dunpo. Don atum. Lasi neli kadokave a Karbi atum, ilitum Karbi jang kachinghon vek nangji. Seta longle phelang kethi atum ta abisi julum ongchot. Dimapur akung ke non along abangke, longle ador do dak ke pu amat pirthe pirthe amonit abang hadak chitha buhi along langpo. Chitha buhi along langpo, oko laso arleng ni yo patta avelang, oko hadak pen patta nangbonai detpo ladak amonit aphan nangklungjui, nangklungjui, nangkeklem atum belek a party atum a group atum dolang. Halatum dolang. Son kevivi. Interstate boundary bang ta monit reng apen bang aso aphan pudam athai ave. Nang-ithi bor-i kali latum ke. Ano si ten alongle along latum kedo ta abangke kenam saide. Ilitum a Karbi atum si kechojor kecholang. Laso angbong nanglitum nepji pu ta aron do ke, sorkar do ke, council do ke, ARO office, settlement office ta court do ke, ARO court do ke. Haladak pen bisar kedar lote longji ke la. Non nelitum ason son do. Pini arni anta patta long ante pinlang long athar asor. Ana kehang no chojor edi nangtum ke pu ati hudi batai pharo ta keplengpo nelitum, patta kechohang anta. Chok un-ik hangjang. Lapen la at sitin a government tha government aphan ta pu nangkok. Pi apotsi border aphan nanglitum ke matijok a sorkar le chari ta border aso atum aphan border lo border kerai atum lule rere atum aphan sitame nangtum a hisap en-edet. Chihumri aphan vang tha he, haidet abang ta, election ga abang ta. Nanglitum ta chevang tha he. CEM, EM keman atum kethik ding atum ta. Kopulo. Vote ahut, election ahut campaign dam puchot. Hala le development kali mati. Rat atum ta nangtum chingthur asonthot si chingthur kangtung duk ke. Rat atum aphan ta ingthur ponnoi, lang ponnoi. Lo kacharli ahin, budi sere pidunoi, dukan pohor, beha bepar choklem seta than ponnoi he. Non ke phone kori ta nangdeng nangneve ho. Tijok a EM non pini a EM la hako a EM pen ta. Phone kori ta komatsi dorkar amonit si phone kelo ma. Halahai ta nangtum langle. Choklo lahai ke. Meeting dolang. Kopulote rat atum nang-areng dun unpo ke. Lasi don rap atum son kali ho. Karbi pulote Karbi lo, chinghon nang East West pu chipu nang alo. Sitame kehingno atum dopik, lahai kehingno atum ta nangtum ta osomar atum ta non ove kimi atum ta, ili po ili pe atum lo nangpacharli ke. Mo theding lo, MA BA pass lo pulo tangte bang alongle chidun noipo, bang phelang chidun noipo, lapu le nangpiso nangso chepareng noipo pu tong nangthan rinti ma la kechoklem atum ta. Neli po po atum lason kali. Mo theding lote kam klem pinoi, rat akam klem noi, kimi atovar thandun noi, lapusi ike than than. Non nanglitum bang jakong thurplu thurplu. Jakong kethur ke le solution kali. Non pini bangso aphan tengon thop thop po. Aningkan isi la Karbi pen rengma chobong ason. Kara arong along. Bang Sarongpi asopo aphan. DC Rongpi po aphan tovar arjap dunglung bang ap kangbok damjui. Kengop kechenam dam dam hala Bata pu company along Dimapur. Kengop kechelang ahut Karbi lake pu mahat hengon bop dak ke det buti ang palero. O laso apot chitini det ma nanglitum. La kecharvo akam ke klemri. Bang aron pen le chinoi longle ta. Hadak do-etlo. Aron Karbi atum ta land law do bo, Land Act do mati. Settlement office do. Ilitum ta chairman do, LSB a chairman do. Ilitum a land revenue a EM do. Lahai atum pen arju pame pame le kam klem inoi hedon atum. Lasi neli ke pini message ke kadokave borjan nangthan ik ethama, nangthan et un-e ta pini arnisi ke. Ladak Nahorjan pen up to Bokajan, bangso atum ke bang ajati atum nangcharjuno ta, arjuno dak sita. Kolo, Arleng alongle nalo dolang. Arleng aphelang nalo dolang. Ihi lelang ta Marwari, ihi ta lelang ta Bihari, ihi lelang dam ta Nepali, ihi lelang dam ta hala Naga, kodak lo komarli dolang ho. Lasi komatlo kechomatha varet la-an apirthe. Patta kipi bok bok de komatsi kipilo. Nelitum ke action ya patta na nangpipe nang. Batai hajar hajar. Nangtum council atum ta lahai ke lang nangji mati. Choyori de komarli pu pari kangoi, than kangoi. Non ke patta aphan rong ta poisa Diphu kedam aphan pu chirung cherek ta ha chichodet pu nangtok de un-e pon ke iri pupu. Lapusi chuli bom. Lasi neli kadokave Doctor Tuliram Ronghang sir nangliphan ta neli ahin message nangpi-iklo, ba neli ahin pen kardom nangpajirlo kardom, nangli bang Arnam, nelitum a border, nelitum border pen la Karbi Anglong a border an abang ke seriously la Karbi atum aphan lang chinghon nuntha, chinghon he pupe nangli klemlo, non ta damlo. Diphu town ta palang mesenlo. Son athak si nangli sorkar ta tong thekthedetlo to. Menmen pen abang ke, non ningkan kep pen abang ke. Gutei a Karbi Anglong arong amat ke poka tovar dolong a school a college ke pador plu pun-elo. Seta piyo pen nangli klem penang aning danglo, nangliphan nelitum ahin pen ning ta aronglo, chorolo. Seta ansose klem thu nanglang, nelitum aphan ta nangchelang pon tu. Lapen ladak nang ke APHLC, nang dak ke nang ke ASDC, nang ke Congress pu nangli la langle. Nangli kipi development akam ke nangli pahoman pe. Tijok le nangliphan Ronghang sir, nangliphan ta neli ahin message nangpi-iklo, ba neli ahin pen kardom nangpajirlo kardom, nangli bang Arnam, nelitum a border, nelitum border pen la Karbi Anglong a border an abang ke seriously la Karbi atum aphan lang chinghon nuntha, chinghon he pupe nangli klemlo, non ta damlo. Diphu town ta palang mesenlo. Son athak si nangli sorkar ta tong thekthedetlo to. Menmen pen abang ke, non ningkan kep pen abang ke. Gutei a Karbi Anglong arong amat ke poka tovar dolong a school a college ke pador plu pun-elo. Seta piyo pen nangli klem penang aning danglo, nangliphan nelitum ahin pen ning ta aronglo, chorolo. Seta ansose klem thu nanglang, nelitum aphan ta nangchelang pon tu. Lapen ladak nang ke APHLC, nang dak ke nang ke ASDC, nang ke Congress pu nangli la langle. Nangli kipi development akam ke nangli pahoman pe. Tijok le nangliphan nangchuniri ta laso alam abang ke nangliphan chorori un-e. Lasi nangli sir Doctor Tuliram Ronghang nangliphan neli na lapu-an nangchuningri pensi pini nelitum la nelitum aphan nangkarbok thap nangkarbok phru amonit atum aphan atomo ba alamthe neli aphansi ington iklo lapen kadokave nangkarjudun neli lamthe nangalongdun a Karbi atum an seta Karbi hian chinghon nangji dukdet abang do, plangset abang do, gunda do, bodmas do seta ining solution ke kechebong pen abang de. Chingki de noi dorkar pulote. Rong asar atum aphan hisap entha. Rong asar non lahai alongle kejor atum gaonbura suhi nahok ta avedo. Amethang aning hang chingki voi voi po laso document, laso chonam amlok bo dak banghini chetok tanglo te tanglo thek un-elo. Nangtum pu tahai, rong asar atum the. Chichinine ma nang rong longle kejor phelang jok. Chinine ahok alam lo ke. Ithan thede konat pen lo ke chinipo. Lasi kadokave pini laso neli keningje alam nangkarju atum aphan anta neli ahin pen kardom suri nangpajir-iklo, ning nang-oi diri, chokche lele ason seta neliphan nangdiya detnon, mo aphi nangpare-non seta, nelitum ta ining dono daklo, Rajen Timung lason nangkepu ke. Muhuri Ingti pen Horsing Ingti si nangthan, akorte si than, latum banghini si pirthe si alongle jordetlo pu keningje ke, nanglipi a-personal lo, nelitum aphan nangke-use kopi a-attack lo. Kopilo nangliphan neli nangpabidar pasiksak. Nangli pen nelitum isi chini pame pete, Rajen Timung diko. Arnam kere. Ne nangphan nangchini pe, nang nephan chini pame. Nanglitum arong vang de rang kanghu mate ko. Nang ha, hala foreigners atum aphan kevan ahut ta. Ha bang ajangphong arum. Lulere ri ajaphrong ne nangphlong nung plu atum mate hadak ta. Netum aphan son nangchingki ke nangtum a-details lo inge. Kepon keme keheno ta itum chingki sar de chok mate ko. Nangpilo nangmatha aphan chematha. Son viri to de. Itum angbong chenong. Non le la Horsing Ingti pen Muhuri Ingti aphan penap. La Borjan havar amei pen bisarpo. Netum ahakhi asabut avepin alangtum kosonsi nangtum aphan nangthan nangtap re. Lapen nangli ta akagos apotro ajat avepin pen pusi nangli ta. Pirthe aphan pachethang ra nelitum banghini. Jo nelitum asomar he. Neli somar ta doctorate do, engineer do, hala foreign along ta professor klemdun abang ta do, advocate ta do neli along ta. Labang ke nangtum nangli pilo na, lahai nangkeklem. Nelitum therak nangnelo ma. Nelitum dai don do irap do. Abuk ahupo ke longle chijor pule phelang chijor abang tong. Paper klang ham ke, news pi ham ke, Rajen Timung si kethan ke. Nangliphan lason nangthan tha ma. Ta nelitum lason aning ave. Kachinghon aning si kedo. Chingki nang chethan nang non ta. Totprong ra. Chorapet junapet nang pirthe ilitum. Ke-ong doya Karbi kali. Bang Asim Mohammed ke mason kali. Lasi neli lamthe lapu-an kadokave.